Oleme praegu Mustvee vallas Laekannu küla 420. aastapäeva tähistamisel ja ees näeme kõlakoda, mis on renoveeritud ja täna avatakse. Selle kandi mees on aga ka Heino Ambros, tuntud spordimees ja sangpommimees, kes ka siin oma nimelisi võistlusi korraldab. Aga mis teid Laekannuga seob? Olen siin sündinud ja kasvanud, mäletan seda päris Eesti aega ja väga hästi siis, kui oli see ümberkaudsete külade tsentrum oli nagu Laekannu. Siin oli 2 poodi, 2 sepikoda, 2 tuuleveskit, kool ja palvemaja. Siia käis rahvast kokku igalt poolt. Siis oli 6-klassine kool. Ja mida tänasest päevast arvate, et see kõlakoda siin on? Kas mäletate ka aegu, kui siin vanasti pidusid peeti? No vanasti oli koolimaja, see oli nagu rahvamaja eest ka, siis olid seal neskesed üritused ja kinu käis, rändkinu käis ja mis meil tänasel päeval on? No, kus siin on, vaatan, et hakkab jälle asi liikuma ja mis siis ikka. Kas siin pingi peal olete varem ka istunud esmakordselt? Ei olen küll, siin oli siis, kui oli 400 aastapäev, siis oli siin kivi avamine ja siis oli külavanem, mul istub kõrval siin. Selle aegne külavanem. Kuidas külavanema nimi on? Peeter Ennok. Peeter Ennok ja mida ütleksite selle paika kohta siis? Kui võrrelda teie külavanema aastaid ja praegusi, millised on tähelepanekud? Ütleme niiviisi, et praegu on läinud asi ikka palju lähedamaks. 20 aastat tagasi, kui esmamainimine oli 400, summad olid väga minimaalsed. Sellist laululava me ei saanud ehitada, meil oli ainult tantsuplats, sest kivi, plaat kivi peal, see juba oli üüratu kallis. Toimetamist oli palju, aga asi sai ära tehtud. Ja rahvast muudkui tuleb ja see näitab, et elu käib külas ikka. Tol korral oli rahvast, ma ei oska öelda, 100-150 ringi. Siis oli rahvast ikka palju, üle vabariigi koos. Tollel ajal üleüldiselt, ütleme nii, siin oli Avinurme vald ja vallavanem Ants Rummel oli üks põhieestvedaja, kes vedas kokku kõik külavanemad ja me ju 1,5 aastat enne seda saime korra kuus kokku, hiljem oli juba korra nädalas, vahetult enne neid üritusi. Ei, elu kees. Siin olid kevadeti peod ja suvelõpetuspidu oli meil nagu traditsiooniline, jõulud. Veel oli ju külavanemate kojas oli paika pandud niiviisi, et need üritused ei kattuks kuupäevaliselt. Ja see aasta on siin väga mitmel külal juubel Avinurme kandis, täna näiteks ka Tammispäel. No Tammispää too aegu Avinurme alla ei kuulunud, sest tollel ajal oli, ütleme, Laekannu, Ulvi, Atraku, Vaati, seal oli veel. Lohusu oli. Ei, Lohusu ei käinud meie valla alla. Need külasid oli palju ja siis oligi ka just paika pandud need kuupäevaliselt, et ei kattuks, sest inimesi tegelikult, ütleme, Adrakus ja ütleme, seal Avinurme tagapool on palju, kelle juured on siit pärit. Aga aitäh ja head peotuju! Aitäh!